Sanja ko naɓuɗaa ko keeri ɗin ferma ko? Ah, Sanja ko men yaw, Sanjaaji buy men yawtini ka keeri ɗo. Parce que si laawi ɗin no dogude, men ara men heɓa buy e junngo laamu ngun, men heɓa buy e junngo locataire ɓe ɓen, men heɓa buy e junngo chambre de commerce. Kono depuis laawol ngol fermi, vraiment menen jeliiɓe tigi men sonjii e ɗum ɗo moƴƴano. Sonja on ko fooyii ɗum ɗon. Hannde ko men toroto, kanko lieutenant colonel Mamadi Doumbouya, ko yo Allah hokku mo martaba, hokkora mo sabu moƴƴo ka l'armée guinéen e population la Guinée no waawata en fotinde o golla, ɓe gollana en leydi ndi. Kono hari jama on sonjike ɗo ko yettere Allah e colonel Mamadi Doumbouya. To hara hannde kadi mi tanƴini wondema o yaha e peeraaji ɗin, o yaha e gaɗa, o yaha e gaani e hoore jam. Eyi, on ɗo jooni peeraaji ɗin men yaha e gaɗa, men yaha e gaani, jemma e ñalorma hara meɗen hettori. Kono ko laawi ɗin fermano, men sustano yaltude, parce que kono no hatta men yalta, si men yalti men fotta e hoɓɓe goo, ɓe hulɓina men ɓe men annda, tawa ko ma men yilto, men firta peera on. Naam, est-ce que goɗɗum ngon toon kadi haray tigi tigi, hay so yiino wooɓe hokkude ɓen, sabu keeri ɗin, est-ce que kene o yelmata ɓe alaa mbuuɗi ko ɓe hokkanta? Eyi, on wooɓe men hokkorde ɓen, parce que men yahayno ka gooto hokkora men wona Banjugu Keita ni, men yahayno ka makko hokkora men 500 000, 1 million. Mais tout dernièrement, si men yehi ka makko ko 20 000, 15 000, hara e cogu kilo tew men heɓa. Ɓay depuis laawi ɗin ferma, min mi waawi wiide goɗɗo mi ñaami ñiiri, mi ñaami tew o tuma mi yehi haaji e nder Lagine. Alfa Usumani Bani Wurala. Usumani Ba, Baba Duwale jabitima. Abenna CNRD kilila. Wala mon na lieutenant colonel Mamadi Doumbouya, Baba Duwale jabitama. Ano menen na men duwaɲa, wacci ko duwaɲi mari mbuuɗi koy. Fuuta ka men, yo waccu ɓe. Mbella fulolu kilila jallolu nin na barilu. Iye, Baba Duwale jabitalima. Duniya la, mi e Fuuta ka men duwaaji Fuuta jaabi e meɗen fuu Lagine. Imalla ɲanalu fananje jallo. Woni na balu, nin na barilu, nin na so pullo. Pullo mo wujata, pullo mo jattata. Ah, Baba Duwale jabitalima. Ba pullo. Ba hannde menen aduna on fof no welti. Allah e Mama Doumbouya. Sabu na fermugol laawi ɗin, sonja on na gooto yii. Aduna on fof no sonji. Woytani en o sonja ɗo. Ah, vraiment hannde meɗen welti, meɗen ɓuri tanjinde hannde kadi. Men yaha e peeraaji ɗi, ka men faala, men ñaama e teew. Hara men sonjaani ɓay menen men wayri ñaamude teew, depuis laawi ɗin ko fermano. Jooni non hannde wonto si o weltike? Hannde meɗen welti, wo maayɗo e futuro na en, naɓa e ɓernde naatoyi e aljanna. Naam. Ah, parce que hannde ɗo ni, no wayi wa ñande Lagine hettuno hoore mum en 58. Ah, Mamadou, on no Kouyaté. Naam. Haalnima ko ila homo fuɗɗiɗa joude o kora ɗo. E ko hombo ronuɗa ka équipe? Waawi min kora on. Min jeliyaagal, mi taw ɗum ka neene am, mi taw ɗum ka baabe am. Mi muyni. Ko Sénégal kadi mi janngi kora on. Mi fuɗɗi kora on fayda depuis en 99. Fii duwondirgol e karamoko an ko en 99 ɗum no waɗi. Mi yetti hoore am. Naam. Kono depuis mi yetti hoore am, alhamdulillahi rabbil alamina, miɗen yetti Allah e jama on. Miɗen weltori kadi. Miɗen weltori kadi jama Lagine, miɗen weltori kadi chambre de commerce, miɗen hoolori kadi e laamu ngun, CNRD. Sabu na ɓe walli en ɗo. Hannde ko torotoɗen. Est-ce que Mamadou Kouyaté? Naam. Taw e nder o golle ma ɗo, sa jombi ɗo, ko nafa ma kan fof ko e ɗum ɗo woni? Eyi. Wa min ɗum ɗo, ko golle an ni, ɓay ko ɗum ɗo mi muyni, mi alaa dingira, mi alaa magasin. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, depuis mi fuɗɗi o kora ɗo, ko e nder ɗum min jombi, ko e nder ɗum ko galle ben accani men ko, mi acci ɗen galle, mi ɗaɓɓoyi galle nokku ɗo, ko Allah e ɗum ɗo. Naam. Kora on. Naam. Ilan jeyaa Sara Boyɗo, lan jeyaa Lagine, ilan jeyaa Sénégal, ɓay famille amen goo kadi no toon. E Guinée Bissau. E Guinée Bissau. Naam. Eyi. Hannde ɗo welti. Hannde meɗen welti, Guinée Bissau no welti. E nder on weltaare, hannde Jeliba sewti ka mum ɓeynguure nde, hannde yon hannde laawi ɗi accitaama. Ɓay si ko caalo mi waaway soodude ɓe defa ɗum, ɓay ɓe wayri defude ɗum. Allah e on no Allah e ko keeri ɗin fermi ko. Kammi on ɗo ni mi faljata e koora an on. Sabu on nu, Sabu udditugol frontière hakkunde Guinée Bissau e la Guinée. Awa, hoɗi moƴƴa men nana. Imaaje nafa. Fafulan lanila babadu wala jabi dalima. Malla ɲana ma balla balla. Silalla ɲana kili. Wala mun na janna balle. Ya duwa da jabi dalima. Ay, aden no duwano jama la Guinée on, Yalla wokku en sabu moƴƴo firtana en arsike. Kanko lieutenant-colonel Mamadi Doumbouya, Alla yo waawu en jogitaade, o waawa en wallude, enen e kawte men ɗe no wonira huunde wootere. Fay gooto gaynantaa hoore mum. Ko maa heɓaa ɓe gollida. Ko marɗaa jawdi o, ko maa heɓaa ɓe gollida si waɗaa goɗɗum. Hannde kanko colonel Mamadi Doumbouya, o itti e hoggo moɗo, o jawni en. Honɗum woni hoggo moɗo? Si goɗɗo harataa ka maa, yahataa ka goɗɗo, hara ko e hoggo moɗo wonde. Kanko Mamadi Doumbouya ko ɗo o jawni. Jooni en jawi en jippotaako seeɗa. En jawi en jippotaako, hay ɗin moɗooji fof warete kadi. Ko e hoggo moɗo ittale. Hara meɗen weltori hannde moƴƴa non. Littoral Saraboy ɗo. Wo ko maa mi accompagne kamɓe laamu ngu, mais hara men tawe e udditugol frontière o. Ko ɗum immini laati. Naam. Eyi. To hannde ɗum ɗo woni newike, dagike. Eyi, on. Laatike. Laatike. Ko yurmondiral waɗi hakkunde. Yurmondiral waɗi. Guinée Bissau ɓe ngari. Eyi. Gardiiɓe la Guinée ɓe ngari. Ɓen ɗon kadi yari. Eyi. Honɗum maanti ɗon ko ɓe yewti kon, ɓay ɓe yewti fii jokkere enɗan? Eyi, on ɓe yewti fii jokkere enɗan, parce que ko mawɓeeji men ɓen waɗayno kon, ko ɗum ɗon.